Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Para Bapak Ibu, jamaah mushola ikhlas BTN Melati yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita yaitu tetap masih surat Humazah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun tai ciloko iku likuli humazatin kedue saben-saben wong kang tukang nyacat. Jadi orang sing tukang nyacat niku oleh Allah napa niku didhawuhne dikatakan bakale cilaka. Mergo wong nyacat niku nglarakne ati, mesti ngoten, nglarakne ati. Terus wong tukang nyacat niku akhirnya mendapatkan doa yang jelek. Karena harus dikatakan cilaka itu celakalah orang yang suka nyacat. Lumazatin tur kang akeh ngrasani wis tukang nyacat atik akeh tukang ngrasani. Ini dulu ada, yaitu sing tukang ngrasani ning Kanjeng Nabi. Jadi sing dulu pada masa Nabi ada orang yang suka rasan-rasan. Wong iki ya gak apik, sugih tapi. Jadi sugih. Jadi suka ghibah ngrasani Kanjeng Nabi. Namanya Umayyah bin Khalaf. Kalih namine Walid bin Mughirah. Lek jeneng rasan-rasan niki mesti enek sing dijak ngrasani. Lah Umayyah bin Khalaf niki ya wong sugih. Dadi wong sugih ya orang yang punya pangkat di masyarakat. Walid bin Mughirah nggih ngoten. Niku ya Walid bin Mughirah ki anake wong sugih. Anake wong sugih, seorang pemuda yang gagah. Lah niki nggih ngoten, senengane ngrasani nang Kanjeng Nabi, senengane ngelokne nang Kanjeng Nabi. Lalu Walid bin Mughirah yang suka nyacat Kanjeng Nabi, juga suka ngerasani Kanjeng Nabi, ini akhirnya oleh Allah dijelaskan bahwa Walid bin Mughirah itu manusia sing neng kono ndak duwe bapak. Jadi ngoten. Nggih, jadi napa niku nitik kemluwale tukang nyacat wong, tukang ngrasani. Niki akhirnya kok ada ayat sing turun yang menyatakan bahwa Walid bin Mughirah ki ndak duwe bapak. Ngoten. Lah niku sejarahe Walid bin Mughirah itu enggak duwe bapak kuwi anake tukang ngarit nggih ngoten. Niki lagi Walid bin Mughirah ki malih napa niku sadar. Jadi yang tadinya anake wong sugih, tadinya anake wong sugih, lalu tengriku malih kemluwelet, tukang nyacat tanggane, tukang nyacat koncone, tukang ngrasani, terutama nyacat terhadap orang-orang yang beriman. Nyacat terhadap orang beriman, terutama ning Kanjeng Nabi, dicacat dirasani. Maka turun ayat yang menerangkan tentang bahwa Khalid bin Mughirah itu adalah ndak duwe bapak. Lah niki akhirnya ketika Khalid bin Mughirah itu napa suka nyacat, suka ngrasani tadi dibalekne kalih masyarakat sing dirasani, niki akhirnya balik niki omong neng napa niku omong neng mboke
mbok iki sugih mboke niki. Jadi aku kok ndak duwe bapak. Manut sejarahe Khalid bin Mughirah ki anake tukang ngarit yang dulu ibunya itu pernah berzina karo tukang ngarit. Ngoten lho. Terus duwe anak Khalid bin Mughirah. Lah mergo napa niku padaku itu ibuke ki ya memang sugih. Ngoten. Jadi memang sugih. Lalu istilahnya ibuke hamil dengan tukang ngarit. Ngoten. Lah terus menikah dengan orang kaya ibunya itu tadi, akhirnya jadi sugih. Lah tengriku Allah menjelaskan tentang napa niku tentang orang yang sombong. Jadi sombong, suka mencela, suka ngumpat, suka ngerasani, ternyata dia hanya dikatakan gak duwe bapak, ternyata anaknya tukang ngarit, anak kowar istilahnya ngoten lho. Anak kowar, anak yang di luar nikah. Niki akhirnya Khalid bin Mughirah ki malih napa niku gelem merendah, ngoten lho. Jadi gelem merendah. Jadi kadang-kadang orang itu duwe kekayaan lalu punya nasab baik, punya nasab yang baik, tapi kadang-kadang terus malih napa niku sembarangan, kemlelet, apa ngerasani, apa merendahkan yang lain, biasanya begitu. Makanya di dalam Islam as-sarafu bil adabi la bin nasab. Mulya itu adalah karena punya tata krama. La bin nasab tidak karena keturunan. Jadi tidak karena keturunan. Jadi yang mulia itu ya yang paling bertakwa di sisi Allah. Sampai napa nika diturunkan ayat napa nika wahai manusia sesungguhnya kami ciptakan kalian bersuku-suku berbangsa-bangsa. Jadi kula sami diciptakne niki dari suku sing berbeda. Lali ta'arofu supaya saling mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah adalah yang bertakwa. Bukan yang kaya, bukan yang berpangkat, bukan yang nopo sepaton, bukan yang bernopo niku, yang berseragam, tapi yang mulia itu adalah yang paling bertakwa. Tangrikipun nggih ngoten, sing paling mulia siapa? Yang paling bertakwa. Ngoten. Inna akramakum ngindallahi atqakum. Jadi kadang-kadang orang itu menjadi sombong, tukang rasani, tukang nopo, tukang gibah, tukang mencela, niku kadang-kadang karena ada yang diandalkan. Karena ada yang diandalkan, belum tahu tentang sejarah dirinya ngoten. Lah wong sing tukang rasani niku biasane didhawuhne alladzi jama'a malau wa addadah. Sing tukang rasani dan tukang nyatat ki siapa? Alladzi rupane wong jama'a kang ngumpulake sapa wong malan ing bondo. Wong sing senengane nglumpukne bondo. Terus bondo kuwi dianggap sesuatu sing bisa menjadikan kemuliaan. Biasanya ngoten. Lah iki terus akhire napa niku cengkiling. Istilahnya cengkiling suka nyacat pada yang lain. Ngoten. Mula nggih ngaten nikmal malus sholih li rajulis sholih. Bondo sing apik kuwi panggah teke wong sing apik. Ngoten. Orang kok punya akhlak yang baik, maka dia akan punya harta yang baik. Lek wong enggak duwe akhlak sing apik, akhlak terhadap agama ndak punya, akhlak terhadap nopo sesama manusia ndak duwe, niki bondone mesti peteng. Hartane lek golek mesti peteng. Mula nikmal malus sholih li rajulil sholih lil abdi sholih. Sebaik-baik harta itu adalah kepunyaan orang yang berakhlak baik. Ngoten.
Jadi pokoknya mbuh derajate napa mawon, pokoke akhlake apik niku mungkin mesti hartane apik ngoten. Wa adadahu lan ngitung-ngitung sapa wong ing harta. Hartanya selalu napa niku dihitung-hitung. Hartanya selalu napa niku selalu dipamer-pamerne, bisnisnya dipamer-pamerkan. Pokoknya niku terus lek dianggap sugih no dewemen niku mesti tukang nyacat. Dianggap sugih dewemen. Ngoten. Lah mula kula panjenengan niku ketika punya harta boleh wong sugih boleh. Tapi jangan sampai menjadikan kita itu menjadi sombong, merendahkan yang lain, nyacat yang lain. Ngoten. Jadi kisah ini adalah seseorang yang nggih menika suka niku wau, suka menghitung-hitung harta, suka mengumpulkan harta yang dikira harta itu menjadikan kemuliaan. Yang dikira harta itu akan menjadikan tidak akan mati. Ngoten, tidak akan mati. Loh, kadang-kadang masih ada terjadi di masyarakat. Jadi enggak gelem serawung masyarakat sesama manusia itu enggak gelem. Terus akhirnya punya kata-kata yang kurang baik. Alah, sok mati belehne sapi be bodo moro. Nah ini kadang-kadang itu bisa terjadi. Nah, di masyarakat kadang-kadang napa niku tidak akur. Lek sing mati RT kono, ndak enek sing layak atau ndak enek sing ning kuburan misalnya. Niki kadang-kadang ucapan seseorang yang dulu dari orang-orang dulu pernah berkata begitu, enggak napa niku, enggak gelem srawung, enggak punya kasih yang terhadap sama manusia, senengane nyacat, lalu punya ucapan sok lek mati belehne sapi, wah wong wae bodo layat. Dikira wong itu orang itu kemalan panganan. Niki sangat menusuk perasaan masyarakat ngoten niku. Lah mula teng ngriku napa niku harta monggo boleh jenengan gadah harta banyak, sahabat pun hartane kathah. Abu Bakar Siddiq hartane kathah. Imam Ghazali lho wong ahli zuhud sugih banget. Ngoten Imam Ghazali dipangan 7 turunan ndak telak, ndak entek Imam Ghazali. Ngoten. Nah, tapi tidak menjadi kesombongan, justru menjadikan kekuatan di dalam agama Islam. Digawe sugih malah nyergepne ibadah, nyergepne sedekah, membantu pada orang lain, ngoten. Lah niku dadi watak manusia. Dadi watak manusia niku ketika terutama tiang kakung niku pancen mesti seneng bondo. Zuyyina linasi pertama tiang kakung itu dihiasi demen maring wanita. Zuyyina linasi hubus sahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadzabi wal fiddati wal khairil musawwamati wal an'ami wal haras zalika mataul hayatid dunya. Jadi diperingatkan bahwa neng dunya niki mesti kula jenengan golek niki. Siji, orang itu akan dihiasi demen dengan wanita. Lek wis demen karo wanita, niki akhirnya terus demen anak. Demen wanita kan akhirnya rabi. Terus lek wis rabi ki demen anak. Ngoten. Lek wis demen anak napa niku wal banina wal mukong toroti minadzabi wal fiddati. Bar niku terus demen bangsane duit. Lek wis duwe anak iki mesti demen duit, demen bondo. Masalah nggih nukokne susu apa kan ngoten. Dadi mboten wonten critane wis rabi terus duwe anak terus enggak demen duit ndak enak critane. Niku mesti terjadi.
Jadi menikah dengan wanita, duwe anak, terus ning kono akhirnya cinta dengan harta, istilahnya ngoten. Cinta dengan harta. Ngoten. Jadi wal mukong toroti minadzabi wal fidzati. Jadi cinta dengan harta niku berarti demen mas-masan. Demen anggen-anggen, Bu. Lek wis duwe anak ki malih demen anggen-anggen. Ngoten niku. Mergo nggih celengan lek sok putrane butuh ragat. Wal khaili lek wis teng riku demen harta, duwe harta niki akhire malih butuh mergo punya istri, punya anak. Wal khaili terus butuh jaran. Lek sakniki butuh Avanza. Lha ngoten, butuh Avanza lah tinggi kendaraan belinane. Lek wis duwe Avanza, tiyang niku mesti pengen nggih menika napa istilahnya dingge olahraga. Nggih anu biasane lek neng kampung niki akhire ingon-ingon. Ingon-ingon lah ngarit nggih olahraga. Bar bekerja ngoten ngarit nggih olahraga. Ngoten. Lek wis duwe ingon-ingon niki butuh tandur-tandur. Mergo napa ingon-ingon niku seperti raja kaya kambing, sapi itu butuh panggenan. Butuh panggenan nggih napa pakane. Nah, niku akhirnya malih butuh karo anu sawah karo pekarangan. Niku kabeh adalah zalikal matal hayatud dunya. Itu kehidupan yang dunya ngoten niku. Kula jenengan ngoten niku kehidupane. Jadi wong lanang demen maring wanita, wanita demen maring wong lanang, akhirnya terus enek anak. Wis enek anak ki butuh ragat, akhirnya demen karo bangsane Mas Perak, bangsane Bondo. Lah lek wis duwe napa keluarga iki butuh nggih ngemot. Akhirnya lek sian niku jaran unta, sakniki ya Innova sak piturute. Lek wis butuh ngoten niku, butuh wis duwe Innova. Ngaten iki akhire wong ki ora mek numpak mobil ae tapi teng niku butuh olahraga. Nah, nggih olahraga niku lek sakniki terus ngarit, nggih jane ngoten. Ngarit. Lah lek wis napa niki duwe hayawan sing diritne nggih olahraga niki butuh kalih pekarangan, butuh sawah. Niku kabeh kehidupan ning donya ngoten niku. Ngoten. Napa? Mengenai sifat sombong itu kan sebetulnya kalau orang muslim itu kan sholat lima waktu kan selalu menyebut secara umum Allahu Akbar, Allahu Akbar. Harusnya jiwa sombong itu ada. Nah, yang kedua kan berarti makhluk itu kan sangat tidak ada nilainya, sangat kecil dibandingkan dengan usaha. Dan sampai punya sifat sombong kan berarti tanpa sholatnya kurang masuk. Yang kedua ada kalau nanti ingin waktu sholat sombong itu kan terusnya al-itu batuhan walaupun nasu ya. Jadi menolak kebenaran meskipun benar si ngomong sombongnya nggak dianggap betul. Padahal sebenarnya yang dianggap kan omongannya bukan siapa yang ngomong ya. Jadi maksudnya padahal itu benar kok. Ditolak itu kan namanya celaka yang enggak. Terus kedua, dalam meremehkan manusia sebetulnya semuanya itu cuma Allah sama. Itu sama sombong itu. Niku ngeten. Jadi kita sholat ada rukuk, ada sujud. Sujud itu meletakkan batuk di tanah, di tempat sujud. Itu adalah bentuk sholat kita yang sholat yang paling mulia yang sujudnya itu paling mulia karena sangat merendah. Ngoten. Jadi sujud itu artinya anu napa niku artinya merendah. Maksudnya ngoten, iki sujud. Napa? Memasrahkan diri. Jika merendah
Lah biasane napa niku sombong niku kan napa niku sombong niku berada dalam anggota wajah kula panjenengan. Sombong niku. Sombong itu akan nukulnya berbagai macam sifat yang jelek. Sehingga termasuk wudu niku nggih ngilangi sombong. Napa ngusap sirah. Ngusap sirah iki nggih ngilangi sombong. Jadi orang mukmin kok masih sombong niku karena belum tahu tentang apa fungsi dari ibadah itu. Jadi kula panjenengan berwudu itu nggih ngilangi sombong, melakno mengusap kepala. Tarous seneng neng dhuwuri ngoten lho. Wong sombong mesti senengane neng dhuwur. Ora gelem neng ngisor, ora gelem mesti neng dhuwur wong sombong. Tarous ngoten. Jadi sombong itu adalah batrul hak, menolak kebenaran. Jadi apa-apa niku aku, ngoten lho, pendapatnya sendiri, ngoten. Pendapat orang lain keliru. Niku termasuk bentuk sombong ngoten niku. Lah orang-orang sing sombong kuwi mesti senengane nglumpukne bondo. Ngoten. Senengane ngitung-ngitung bondo, nglumpukne bondo, terus teng ngriku nggih engkres-engkresan. Ngoten. Dianggap harta itu menjadikan kemuliaan. Jadi ngoten. Padahal orang mulia itu karena berakhlak, berbudi pekerti yang baik, ngoten. Jadi wong mulia itu berbudi pekerti yang baik, ini jadi mulia ngoten. Lanjut ayat, yah sabu nyono sapa menungso anna malahu ing sedene bondone menungso iku ahladahu nglanggengake apa bondo ing menungso ja'alahu khalidan la yamutu menganggap bahwa harta itu segalanya. Jadi harta iki ndadekne mulia, menjadikan ndak gering, menjadikan napa ndak arepe mati, menjadikan langgeng di dunia. Dulu memang begitu. Zaman Nabi banyak orang yang selalu mengagung-agungkan harta. Ngoten. Jadi pemuja harta. Lah niku akhirnya malih dadi tukang ngenyek niku ngoten. Dadi lek wis yang ditangi turu utawa ape budal turu sing dipikir harta niku malih dadine wong napa niku wong sing tukang ngenyek, wong sombong ya iso uga sebab yang namanya sombong niku tidak hanya kepada manusia, kadang sombong terhadap penciptane nggih ngoten. Lah wong enggak gelem nyembah Gusti Allah kan masuk sombong terhadap penciptanya. Ngoten. Berarti enggak gelem nyembah berarti enggak gelem ngakoni, ngoten lho. Sing diakoni itu adalah kebenaran diri sendiri, bukan kebenaran dari penciptane kan ngoten. Kala aja kaya ngono. Oleh Allah diperingatne, layum bazana bakal den buang sapa wong fil khutomati dalam neraka khutomah. Orang khutomah niku adalah maknane mecah, ngejur. Lah orang yang suka nyacat, suka ngrasani, suka maido niki dilebokne neng neraka khutomah. Mergo napa? Niki wong dicacati hatinya hancur. Ngoten. Mulakno siksane sama dengan kelakuannya. Jadi orang dicacat, orang dirasani, wong dipaidu, niku neng ati mesti napa niku neng ati sangat sakit. Lah mula teruse napa niku orang sing suka nyacat, suka maidu niku wau adalah termasuk di situ akan dimasukkan neng neraka khutomah. Lah khutomah niku wau artinya adalah ngejur. Ngoten. Jadi menghancurkan. Jadi kalau bahasa sami lek dipaidu wong dinyek ngoten niku neng ati kan gelo, hancur neng ati, gelo ngoten. Tapi dikek neng neraka khutomah.
Jadi ati tuhtamu kuluma ulqiya fiha. Apa yang dilemparkan di neraka hutomah niku pasti hancur, ngoten. Jadi pasti hancur. Wa ma adraka mal hutomah wa ma tai apa iku adraka meruhake apa ma ing sira he Muhammad ma iku apa al hutomatu tawi aran hutomah. Tahukah kamu hai Muhammad tentang neraka hutomah? Ini karepe ngoten. Lah, neraka hutomah itu adalah narul muqaddah. Naru ya iku geni, muqaddatu kang den urupake. Jadi api sing teng ngriku, api gede sing teng ngriku dihidupkan sing obah-obah. Niku namine hutomah. Lah Gusti Allah niku damel neraka niku damel ngiring kula njenengan sami. Jadi Gusti Allah damel neraka niku nggih ngiring kula njenengan sami supaya padha mlebu swarga. Ngoten lho. Padha arek pitik nika lho. Pitik nika ben mlebu ning kombonge. Nah nika kan dibesang-besangi ngoten. Itu kan ngoten. Dadi dibesang-besangi karepe ngoten ben mlebu kombonge. Lah kula njenengan nggih ngoten. Sebagai wong mukmin ben gelem mlebu ning kombonge ya kuwi ning swarga. Niku arep Gusti dibesangi neraka-neraka kuwi ben duwe rasa wedi. Lah nek duwe rasa wedi akhirnya sing dipilih sing gak medeni ya kuwi swarga. Ngoten lho. Allah membuat neraka niku nggih ya manfaat kagem kula jenengan. Seandainya Allah enggak membuat neraka, kula panjenengan ini ndak duwe kapok, enggak duwe wedi. Ngoten. Dadi akhire napa niku cara pitik dikombongne wangel. Ngoten. Ya bebas. Nah, iki ngoten. Wi ibaratnya ngoten. Dadi Allah membuat neraka niku asine kemanfaatnya kagem kula jenengan. Ora kok nggih ngancam orang-orang sing kafir mboten. Manfaatnya datang untuk kita semuanya yang beriman nopo ben podo gelem neng swarga digiring ngoten digiring ben podo mlebu neng swarga dengan diberi agama, diberi keimanan, diberi tuntunan, diberi kitab, diberi nabi ngoten digiring karo nabi digiring kono panggene wong mukmin iki kono ngoten. Alati rupane neraka tatoliu kang ngrukupi apa neraka ngala afidati ngatasé pira-pira ati. Ngeten. Orang-orang yang suka maido, suka nyacat ini akan masuk di neraka hutomah. Dan neraka hutomah itu apine niki ngebong sampai neng ati. Jadi ngebong sampai neng ati. Kenapa? Sebab orang itu ketika di dunia terus nyacat pada orang lain, wong liya lho atine lara, ngoten. Mulane wong sing tukang nyacat, tukang ngrasani, tukang maido, tukang adu-adu, itu nanti di neraka hutomah ki oleh Allah sing dijur hatinya dengan api itu, ngoten. Mergo ning donya nglarakne ati, ngoten lho. Dadi nglarakne ati. Dan hati itu termasuk anggota tubuh kita yang halus. Sing halus, ngoten. Barang halus iki lek dikasar akhirnya kan nggih lara ngoten. Dadi napa niku sakitnya hati niku melebihi sakitnya anggota yang lain. Ngoten. Kalau sakitnya gigi saja mungkin 3 hari selesai. Tapi lek loro ati, aku loro banget mas atiku karo awakmu. Lah akhirnya bar maling jaluk pegat. Ngoten. Tapi lek loro untu kan yo ora sampai ngoten. Tapi lek sakit hati niki loro tenan ngoten lho. Sehingga terjadi bengkerengan rumah tangga karena sakit hati ngoten. Ngoten niku. Dadi mulakno terus
napa niku orang yang suka nyacat, suka menyakitkan hati orang lain, itu besok akan dimasukkan neng neraka hutomah yang akan membakar sampai neng hati. Innaha setune geni neraka hutomah ngalih mengatasi wong sing tukang nyacat, tukang maido, iku muksodatun den telangkupaken. Niki maksudnya ngeten, ditelangkupaken fi ngamatin ing dalem saka. Niku ngeten. Gusti Allah benjing damel neraka hutomah itu didekek neng jerone saka. Neraka kuwi iso enek sakane. Lah sakane neraka iki niki ya ya sangka geni. Lah niki bentuke saka. Lah orang-orang sing napa niku suka nyacat, suka maido niku wau didekek neng jerone saka terus ditelangkupne. Neraka neng jerone neraka iku napa niku sangat menyakitkan, ngoten. Terus teman-teman penafsiran yang menyatakan bahwa orang-orang yang napa niku, orang-orang yang suka maido nyacat itu siksane adalah dicencang neng sakane neraka. Lah sing saka kuwi panas banget. Dicencang kayak dibondo ngoten kan ya menyakitkan. Sing sakitnya panase niku sampai menghancurkan hatinya. Tiap hatinya sudah mulai hancur, dia akan menjadi manusia lagi, kuat lagi, terus oleh Allah dihancurkan lagi, ngoten. Jadi ora layamutu via walayahya, ndak mati, ndak urip, kelenger. Ngoten. Layamut napa? Sampai berapa tahun sesuai dengan kehendaknya Gusti Allah. Ngoten. Ya semakin banyak yang disakiti ya semakin napa niku lama dan semakin parah. Semakin napa niku lek nyakiti semakin nemen niku akan semakin napa niku parah, semakin berat niku siksane ngoten. Jadi hutomah ki maknane ngedur. Dadi dingge wong sing padha tukang menyakiti hati manusia ketika di dunia, ngoten. Mumat dadatin kang den dawakake. Dadi napa niku enek neraka sing karo Gusti Allah digawe niki cara telangkupan. Jadi neraka iki iso ngrangkep. Dadi iso dadi enek neraka, iso neraka bukaan, terus iki iso nutup. Lah orang-orang sing senengane niku wau mencaci maki nyacat niki manggene ning jerone saka. Nah, dadi sakane neraka iki ya enek nerakane diarani hutomah niku wau. Yang akhirnya niku wau sampai membakar sampai di hati, ngoten. Jadi diberi dawuhne layamutu fi walayahya, jadi orang yang di neraka hutomah itu ndak arepe mati, ndak arepe urip. Iki berarti kelenger. Mboten wonten setengah mati setengah urip mboten wonten. Napa wonten to wong setengah mati setengah urip? Setengah mboten wonten, Pak. Setengah apik setengah elek yo ndak enek. Apik-apik elek-elek ngoten. Setengah iman, setengah santri ora enek. Santri-santri ora ya ora ngoten. Lah tak kulun nar jami'a ma fi ajsadihim. Api akan membakar mangan, jadi membakar semua yang ada dalam tubuh orang-orang yang suka napa niku mencaci, sing suka napa niku wau maido, suka mencela, suka ngrasani. Hatta idza balagot ila fuati khuliqu khalqan jadidan. Ketika api itu sudah mulai
merusak hatinya orang yang napa niku, terus mulai membakar hatinya orang yang suka napa nyacat maidu tadi, maka khuliqu khalqan jadidan. Oleh Allah diciptakan dadi kuat neh, dadi makhluk sing kuat. Lah teng riku enggak mati, enggak urip, ngoten lho. Dadi enggak mati, enggak urip. Ya niku wau, angger wis mulai hancur diciptakan jadi wong kuat neh. Lah lek wong lek kuat disiksa kan luwara ngoten. Benten lek wong sing gak kuat disiksa ndang mati. Oleh Allah dijadikan makhluk baru sing kuat, jadi menungso neh sing kuat dan disiksa oleh Allah sampai teng riku hatinya hancur, diciptakan lagi jadi menungso, disiksa lagi terus-menerus ngoten niku. Terus widarani la yamutu fiya wala yahya, tidak mati juga tidak hidup. Kuwi yang neraka ngoten niku. Jadi terus api terus menyiksa ngoten niku. Niku kanggene orang yang suka nyacat, suka maidu ngoten. Wonten tanglet monggo. Lah terus Allah ketika napa niku Allah menyuruh malaikat niki supaya malaikat niku nggih menika membawa membawa sebuah tempat sing ning kono dingge geni karo teng ngriku enek pakune kok geni. Dadi saka niku mengke saka kuwi ya neraka, sakane neraka ning jerone enek neraka. Niki ketika bar ditelangkupne oleh malaikat niki badhe dipaku. Sing pakune ya saka geni. Ngoten. Dadi ditelangkupne dipaku, pakune saka geni. Sing maku sapa? Nggih menika malaikat, ngoten niku. Jadi untuk menutup nggih nelangkupne, nggih menutup neraka Hutomah neng jerone saka neraka, ini ya pakai paku, ngoten lho. Jadi istilah paku niku jane wis enek neng surat Humazah ki enek. Ya mek, lah mulakno paku kuwi ya digawe kan kok pakai api lho. Kan ngoten paku niku. Lah mulakno ngeten. Lek enek kematian niki blabake nika sing apik jangan sampai dipaku dengan bahan sing terbuat dari api. Sing tahu diolah dengan api. Sing apik gawe nagel. Istilahnya napa niku nagel. Jadi dipaku tapi gawe kayu. Ngoten lho. Mergo wong mati iki karo neraka mesti wedi. Lah neraka ki mesti geni. Lah ning kono lek napa niku dicepaki apa itu misalnya blabake nika terbuat dari lek gandeng karo paku. Niku menakut-nakuti kepada napa niku sing mati niku wau, ngoten. Maka dalam Islam niku hukumnya makruh. Enggak ilok. Jadi sing apik dipaku dengan nagel, dengan napa niku dengan kayu. Ya dipantek kayu ngoten. Dipeti boleh. Ngoten, dipeti boleh. Lah, peti itu pun carane gandeng tidak memakai bahan yang dibakar dengan api. Ngoten. Karepe aja dipaku, ngoten. Aja ditaleni kawat. Balik lek kayu ya dipantek dengan kayu. Ngoten. Wis sampai dalam Islam ku ngajarne ngoten. Mergo neraka niku memang napa niku sangat menyakitkan, ngoten.
Ini ngomong jemputan. Nggih. Itu di luar konteks tadi hubungannya sama orang meninggal. Ini akan menyimpang lagi. Maknanya yang orang meninggal dikasih anak yang dikasih atau anjing itu nopo. Won iku namine gelu. Gelu. Nggih. Niku ngeten lho. Niku dalam syariat itu nggih nglambangne idza mata ibnu abadama ing kota amalu ilamin salasin. Dadi menungso niku lek mati niki ngamal-ngamale liyane pedhot. Mergo napa wis gak ngamal, pedhot. Kejaba telu. Siji menika pertama jadi sodakotun jariyatun yang pertama. Niki nggak arepe pedhot. Jenengan bersedekah di musola ini, selama musola ini dipakai untuk ibadah, akan selalu mengalir pahalane jenengan. Lah, jariyah ki maknane mili. Mili ki mesti akeh banyune. Lek titik ngembes no. Yo cah kuwi kok suale teles kok ngembes, ya berarti ngompol. Orang nguyuh ngompol. Kecerit kan ngoten. Jadi mulane istilahnya ngoten, sedekahun jariyatun. Sedekah sing mili. Niki berarti lek sedekah sing kathah. Iki ben mili. Ngoten. Mili terus. Jadi mili ki mesti banter, ngoten lho. Berarti di situ menunjukkan pahalanya sangat deras sekali. Berarti pahalanya wakeh, ngoten. Sedekahun jariyatun. Niku yang tidak akan hilang. Ngoten. Di sedekahun jariyatun. Lah, malah nggih lek jenengan bersedekah niku napa niku jenengan sesuaikan. Lah sedekah jariyah niku tidak hanya di masjid musola. Termasuk jenengan membantu kepada anak nyekolahne, ya, nyekolahne orang yang nggak punya, terus akhirnya jadi wong pinter, jadi wong ngalim, jadi wong sing beneh, nah niki jadi sedekahun jariyatun kagem panjenengan. Ngoten. Jenengan menyekolahkan putrane sing wis balek. Niku ya jenengan niati sedekahun jariyatun. Mergo anak ki lek wis balek bukan tanggungane wong tua. Ngoten. Nek nang luar negeri wis balek ya metu ka omah. Ngoten. Lek urung balek iki dadi tanggungane wong tua. Berarti panjenengan ketika ngingoni putra sing wis balek niki jenengan ki sedekah. Hanya membantu bukan kewajiban. Di putra-putrane jenengan yang sudah balek, kuwi cara ndak diliwetne jenengan mboten dosa. Ngoten, ndak dosa. Masalah sudah bukan kewajiban jenengan. Nggih. Balik pengertian balik secara fisik menempok balik secara dewasaan anak. Jadi kan ada anak sekarang ini sudah SMP sudah balik, tapi dia kan belum bisa mampu untuk berdiam dari menafkahi diri sendiri. Masih SMP SMA itu kan sudah balik. Pengertian balik sekarang baliknya yang mana? Balik di sini berarti anak itu sudah mendapat beban ibadah, mendapat taklif beban dari Allah, jadi wis pantes untuk kon ibadah. Ngoten. Jadi bocah SMP ya kudune wis ibadah lek panjenengan wis balik. Lah kuwi wis pantes bekerja. Wis balik wis pantes bekerja. Mergo wis balik niki lek gawe dosa ditanggung dhewe. Ditanggung sendiri. Tapi ketika masih kecil belum balik, lah niku lek cara gawe dosa ngoten sing nanggung kan sik wong tuane. Tapi tidak ada tanggung rentengnya dengan orang tua. Kayak anak sudah balik berbuat masih
maksiat. Tapi pernah kan ada cerita bahwa di alam kubur itu orang yang disiksa lebih karena anaknya buat maksiat atau itu. Ngeten. Pengertiannya Tadi anak yang masih napa niku wis diarahne. Tadi belum balik wis diarahne terus masih berbuat suatu maksiat. Lah niki lek cara dosa wong tuane gak nanggung. Kan wis diarahne. Sing ditanggung wong tua ki lek belum diarahkan. Belum diarahkan. Lalu orang mati akan mendapatkan napa niku akan mendapatkan siksa sebab tangisan dari keluarganya. Niku lek nang hadis ngoten. Niki karepe ngaten. Ketika masih hidup niki pesen solek aku mati tangisono. Jadi tangisono, engko tangga-tanggamu ben mesakne ben padha nggo beras. Lah niki menjadikan siksa. Jadi alma itu mu'adzabun bibukai ahlihi. Mayit akan disiksa di alam kubur sebab tangisan dari keluarganya. Niki maksudnya adalah sebelum meninggal dia pesen, solek aku mati tangisono. Niki yang nggak boleh. Pesen. Lek cara ndak pesen ndak apa-apa. Ngoten. Sing apik lek nangis niku sepisan mawon. Wong lek mati mek pisan kok, lek nangis kok ping 5 iki. Boleh menangis boleh. Sing gak entuk lek dipeseni kon nangis. Ngoten. Nggih. Terkait orang meninggal itu sebelum diberangkatkan biasanya kontrol perusahaan baru. Niku budaya Jawa. Adat. Lah adat itu Islam ya tetap membolehkan. Teng niku kan nggih nuduhne caranu nggih perpisahan. Jadi perpisahane antara yang mati dan yang masih hidup, lawi karepe nggih nglambangne perpisahan. Bukan kewajiban, bukan. Itu mek adat. Jadi adat Jawa ngoten. Nggih perpisahan. Ben ndak ketok-ketoken ngoten. kembali lagi pada orang meninggal dia ikut kalau orang habis mengantarkan jenazah, orang mengantarkan jenazah sampai kubur kan, setelah selesai dengan soal kuburnya dengan tanah, orang mau meninggalkan itu pun memberi tanah. Kali dengan membaca Quran itu apa datang tuturnya? Oh ada no. Niku nggih. Niku lek ketika jenengan menghantar ke kubur terus akan jenengan arepe ngalih akan pulang. Lah niku bentuk siji minha khalaqnakum. Dari bumi ini kalian kujadikan. Bentuk neh wa fiha nu'idukum. Di dalam bumi kalian saya kembalikan. Jadi yang pertama minha khalaqnakum, dari bumi kalian saya ciptakan. Terus bentuk kedua wa fiha nu'idukum. Wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Wa fiha nu'idukum, dan ke dalam bumi kalian saya kembalikan. Iku pertama apa dibalekne neng jero lemah. Bentuk yang ketiga wa fiha nukhrijukum tarotan ukhra, dan dari bumi kalian besok akan saya keluarkan. Hari bangkit dari kubur, Bapak sami jebul kok kubur-kubur ngoten niku. Tarotan ukhra. Berarti minha khalaqnakum. Minha khalaqnakum. Dari bumi kalian saya ciptakan. Dari bumi
kalian saya ciptakan. Nah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nggih ngoten. Niku karepe kalih ndonga ngoten niku. Niku Al-Qur'an niku anune, ayat Al-Qur'an niku. Nonton sing tadi pertanyaannya Pak Yunus balik. Kan berarti yang balik menurut Islam lagi. Nggih. Itu sebenarnya apa yang balik? Mubalek. Atau itu nanti kan ada kata balibu ani walau ayat, sampai kata walaupun satu kalimat, apakah kita sudah pernah mengajarkan anak kita, tapi dia tetap menjalankan wasiat itu sudah putus itu, nanti tanggung jawab Tidak, bukan tanggung orang tua. Anak itu kalau sudah dididik lalu berbuat suatu maksiat, maka dosanya napa niku akan ditanggung sendiri. Ngoten. Kalau toh masih kecil, maka di situ orang tua tidak akan menanggungnya. Lek pancen itu sudah dididik. Lah sing napa niku menjadikan dosanya ditanggung orang tua itu lek orang tuane enggak didik, enggak sholat jarne ae. Terus napa niku berbuat maksiat dibiarkan saja ngoten. Jadi gelu niku wau maksudnya siji sedekah jariah. Loro wa ilmun yung tafau, ilmu yang diambil manfaatnya. Niku ngoten. Ilmu sing diambil manfaatnya itu tidak akan habis. Kula ngaji ngeten niki. Niku selama jenengan mengamalkan benjing kula teng alam kubur selalu mendapat siraman pahala. Lajeng lah niku kan ilmu bermanfaat itu kan nggih usaha seseorang nalikane ngaji. Lah jenengan bareng ngaji ngeten niki jenengan amalne jenengan wulangne neng putrane jenengan neng putu. Niku mengke nggih terus putune jenengan malih sregep ibadah, berakhlak baik. Ya engko ya malih dadi ilmu yang bisa diambil manfaatnya. Ngoten. Ya ilmu yang bermanfaat, apapun ilmunya. Ngoten. Terus waladun sholikun yad'ulah, anak yang mendoakan orang tua. Gelem ndongakne mergo didikane ka wong tuwa. Ngoten. Niki sing yang bisa napa niku bisa tertiga niki adalah yang banyak para ulama. Jadi para ulama niku sedekah jariah. Jariah itu enggak harus harta, ilmu itu ya jariah. Memberikan ilmu, akhirnya yang diberi ilmu niku akeh malih bisa hidup dengan baik. Lah jenengan mulangne kebaikan terhadap putrane jenengan niku ya termasuk jadi sedekah jariah. Ngoten. Enggak harus harta, sedekah jariah. Lah ulama mulangne ilmu. Lalu ilmu yang bermanfaat. Lah ulama ngilmune banyak dimanfaatkan oleh para santrinya. Waladun sholikun yad'ulah, ulama muridnya akeh sing ndongakne. Nggih ngoten. Lah niku kula jenengan bisa menempuh semacam itu. Jadi sedekah jariah tidak hanya harta. Termasuk sedekah jariah niku lek jenengan nyekolahne putrane ngragati sing wis balek, kuwi dadi sedekah jariah. Bayarane mendinane. Mula sing apik aja golek gratisan. Tapi niku tanpa niat sudah otomatis. Iya, tanpa niat wis otomatis. Ngoten. Napa?
kan tempatnya banyak kayak dunia. Nah, sedang ini sudah diulangi, nah itu loh, sedang agama agama ini mau yang berdua, gimana nih kayak ini, nah yang ini dalam dunianya kan bedanya ilmu itu. Ngeten loh, jane ilmu dunia, ilmu akhirat itu jane sebenarnya sama saja. Sebab ilmu dunia itu munculnya adalah dari ilmu akhirat, dari Al-Qur'an. Ngoten. Lah dengan iso matematika akhirnya pinter hitung-hitungan lek dagang kan malah pinter. Nah iku dadi jariah. Pokoknya niate. Nah, ngoten. Niat mengajar itu dengan niat yang baik. Lah dengan napa niku dengan diwe pelajaran kimia akhirnya malah napa pandai merakit sesuatu atau pandai menciptakan sesuatu. Lah kimia itu juga dari Al-Qur'an ada. Di proses kimia. Ngoten niku. Jadi tidak ada istilah ilmu dunia itu sebenarnya tidak ada. Kabeh ki ilmu itu adalah unsurnya dulu dari akhirat. Jadi ilmu akhirat agama terus nukulne keduniaan, ngoten. Jadi makna agama itu menjadikan damai. Lah sakniki lho. Contohnya ilmu kedokteran, tabib Nabi Isa. Ngoten. Lalu ilmu perbintangan Nabi Idris. Jahit Nabi Idris. Kan ngoten. Ilmu perkapalan Nabi Nuh. Kabeh enek. Jadi sebelum manusia mencetuskan sesuatu, ini sudah ada, ilmu itu ada. Nabi Musa ilmu kimia. Akhirnya diwehne neng Korun. Akhirnya Korun iso gawe emas dhewe. Terus baru malih musuhi Nabi Musa. Korun niku dulu melarat isone sugih njaluk ilmu nang Nabi Musa, ilmu kimia. Akhirnya iso gawe emas. Ngoten. Sampun azan ngoten lho. Kongi ya. Napa? Kongi. Nggih. Karena ada humor ya. Gus Dur itu malaikat ndak sempat nakoni Gus Dur. Mertane apa? Sing takziah itu hal yang enggak terputus. Dan itu hubungan sama humor itu ya. Terus seandainya ada orang meninggal, kan 7 langkah dari orang takziah baru malaikat akan membangunnya sebenarnya. Dan seandainya ada anak-anak yang nunggu di kuburan terus apa nunggu seperti ya. Niku ngeten. Pertanyaan kubur itu adalah tidak kesemuanya. Ngoten lho. Tidak kesemuanya. Mulakna kula sami ken ndonga. Dadi ndongane sangka fitnah kubur. Lek iso aja sampai ditakoni karo malaikat ngoten. Jadi pertanyaan kubur itu tidak semuanya napa niku manusia ditanya. Kira lek jenengan enggak ditekoki ya. Lah terus cara ditekoki karo malaikat kiblatmu ndi? Ngono kaya kan ya wis biasa kula pun biasa salat kok mustaqbil kiblati. Madhep Ka'bah. Kitabmu apa? Biasa diwaca sik dadak ditekokne iki kaya malaikat kurang penggawean. Yang ditanya itu orang yang tidak pernah ngamalne agama. Kuwi mesti ditekoki. Salat niku doa, Pak. Jadi sehingga salat mayit itu tanpa ada rukuk, tanpa ada sujud, karena itu adalah masuk doa. Ngoten. Boleh disolati kalau dia muslim. Yang tidak boleh kalau napa niku yang tidak boleh adalah kalau dia itu bukan muslim, itu enggak boleh. Ya umumnya
Islamnya kan ada Islam turun. Lah kula jenengan iki lho, Islam kapan nek syahadat? Turun toh? Nah, turun. Jadi putrane wong Islam ya statusnya Islam. Ngoten. Jadi kapan lek mlebu Islam kula jenengan sami? Nah, mula teng riku ya tetap disolatkan. Ngoten. Jadi napa niku pertanyaan kubur niku hanya orang-orang tertentu. Sing gak nglakoni agama iki mesti ditakoni. Tapi lek sing nglakoni agama itu ndak ditanya. Nabimu siapa? Wis ora enek. Wis genah bendina dionekne. Agamamu apa? Bendina dilakoni. Ngoten. Tidak. Jadi kaya jenengan ngoten niku malah bebas pertanyaan kubur. Ngoten. Nah, nika talqin. Talqin itu yang asli adalah orang yang akan mati. Lah, talqin orang yang akan mati itu adalah talqin itu artinya nuntun. Lakinu mautakum la ilaha illallah. Tuntunan wong sing arepe mati itu dengan ucapan la ilaha illallah. Aslinya talqin ini niku. Lah ana pun sakniki talqin terus karo Pak Mudin nika dianu nika nggih ngelingne sing urip. Ngoten. Timbangane guyonan. Ngoten lho. Jadi panggahane pitutur sing apik. Niku karepe ngoten. Diazani, ngoten nika ya boleh saja dianggap tapi enggak ngazani mayit. Dianggap sebagai zikir. Ngoten. Mergo zikire dimanapun boleh. Ngoten. Bukan. Kalau dulu sejarahnya ketika mayit itu dikubur bersamaan dengan azan, maka khufifan alul azab akan diringankan siksanya. Ngoten. Situ mereka melakukan kamu sama bahwa untuk saya daerah di belakang ya dalam jadi AGG. Lalu kemarin saya tambah sumur juga begitu. Kata makam ini baik. Kalau dia musim kemarau ini baik. Misalnya di tambah sumur nah saya tanyakan itu kemarin waktu saya tanya di pemakaman itu ada air. Jadi di sebelah air terbanyak jenazah dimasukin di dalam air. Kenapa nggak di biar tidak masih buka oleh. Nah lalu yang satu lagi bangkit buli gimana ya? Itu perkhilafan ulama. Nah, perkhilafan. Khilaf itu perbedaan pendapat. Jadi ya semuanya pokoknya di situ dikubur itu betul. Ya mek caranya yang berbeda. Caranya. Sak monten riyen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.